guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y storianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. Mi nomber ta Dahariana Everts y welcome back na Chasing Health. Nos podcast Chasing Health ta focus riba servicionan y cuidonan medico akinan na Aruba. Tur luna nos ta focus riba diferente temanan cu nos tin. E luna di september boso por a wak cu nos ta tin diferente temanan cu nos a haci riba replay mode. E motibo ta dis pa duna bo oportunidad pa review esakinan tambe y pa concientisa riba e temanan cu nos tabata focus riba dje durante e episodionan ey. E luna di october nos tabata riba di un manera Hopi bunita. Nos tin cu nos gerontoloog di Fundacion Movimento Bida, señora Rosa Leon. Bon nochi. Bon nochi, danki. Bon bini y hopi danki pa bin join mi den e podcast. No, danki na bo pa e oportunidad. Prome biaha y excited pa ta aki. Si, great. Nos ta bay tin dos diferente tema cu nos ta bay papia over di dje. Nos ta bay cuminsa eigenlijk heel kort riba e congreso di Active Aging Ku ta bai tuma lugá eigenlijk e fin di siman aki. Bo por konta nos hopi kòrtiku kiko esaki ta, kiko ta ta motibu pa organis'é i kennan tur eigenlijk por verwagt durante e dianan aki? Sí, e Caribbean Active Aging Congress sinku aña pasá promé biaha Fundashon Movimiento ta Bida a organisá esaki i despues di sinku aña nos a mira e importansia di tòg trese konsientisashon foral riba e doelgroep ouderen, dus e 60 plussersnan. Riba esei nos ta bai focus e kongreso aki duna nan informashon Kon bo por prepará òf überhaupt bo ta prepará pa ta adulto mayor? Bo sa tur e retonan ku adulto mayor ta trese kuné? Òf kon bo mes por kuminsá pone tiki pa tiki pa bo mes por brinda bo mes kalidat di bida na un edat di adulto mayor? Sigur, ami ta haña ku tòg ta importante, aparte di e hendenan ku ta un edat un tiki mas grandi òf ta un adulto mayor kaba, pa e hendenan basta yòn. Ami mes a registrá pa ku esaki pasobra mi ta bisa, bo sa kiko ta e kosnan ku mi lo mester por sa ora mi yega na e etapa ei? I tambe pa esunnan ku por ta mi ta bibiendo den kas kuné, kon ami lo por yuda nan implementá sierto kambionan? Boso a invitá hendenan di eksterior. Bo por konta nos un tiki ken e personanan aki ta òf ki tema nan ta bai papia over di dje? Sí, nos a invitá dos dòkter for di Hulanda, unda ku nos mes, mi persona i Rudy Leijser, nos a bai aña pasá un kongreso ku tabata na Kòrsou, unda ku nos a wòrdu inspirá dor di e dos dòkternan aki. Nan dos ta gericht den palliatieve zorg. Palliatieve zorg ta mas bedoeld ora ku ya bo no tin mas kura i bo tin un bo sa ku e final ta den yega un proseso. A nan ta purba di duna un drei di kon abo komo persona, familiar di e persona ku ya a wòrdu diagnostiká ku e palliatieve zorg, kon abo por duna un drei na e e momentonan aki i kon abo por brind'é lo mihor den e último levensfase ku e tin. Un ta bai ta mas gericht riba e parti den e werkvloer i e otro ta bai ta mas kon e ta trata e palliatieve zorg pa personanan ku demensia. Ok, p'esei mi ta kere ku akinan na Aruba aktualmente bo sa ta un informashonnan ku ya e ta wòrdu hasí na sierto lugánan, mi sa komo bisa tin hospice Aruba mes, pero esaki ta un servisio eigenlijk ku nos tin ku bai ekspandé un tiki mas si Pasobra nos tin basta hende ta biba na Aruba. Sí, no tanto esei, pero mi ta kere mane semper mi ta bisa aceptacion di un persona ta bay tin un tempo stipula, esei ta algo cu nos niun no ta prepara p'e, e ta dificil pa bo papia di dje, pero tog ta bo bo sa cu ta e fase final di nos bida, dus con abo por prepara bo mes y y nos mester tene al cuenta cu e persona cu ya a wordo diagnosisa diagnostica cu e e e malesa, E no tin mas kura, dus anos ku ta vital nos lo mester por Yuda brind'é lo mihor den e último pasobra nos no sa kuantu tempu e tin. E e no ta fásil, e no ta e ta un mindset ku bo no por hasi un dos tres switch anto bra ya ban. E ta pero mi ta kere mas nos papia di dje, mas nos duna guia i sosten pa ku e parti ei, mi ta kere nos lo por wak poko poko e otro banda di medaya, dus e parti bunita di dispidí di un persona. Sí, mi ta kere pasobra manera ku Rosa a menshoná ku no ta un switch e no ta pasa fásil. E ta un kos ku no ta solamente pa ku e persona pero su familiaresnan tambe, e sernan kerí ku tin ku tambe pasa dor di e proseso aki huntu. Anto si nan no tin e, ban bisa e toolsnan di kon pa hasiel, kon pa hasi despedida di un manera bunita, e ora nan no tin un kalidat di bida. Sí, sí. Dus. Esei ta hopi importante i tambe e e palabra kalidat di bida, kiko ta kalidat, kon abo por ekspresá, kon abo por aportá na un kalidat di un persona su bida. Dus tin sierto nos no mester pensa den grandi pero e e efekto mas chikito, e kosnan mas chikito ku bo por hasi, pero nos mester por duna nan e tools di sa Ey, kiko, kon, den ki manera mi por aportá pa e persona ey, ondanks ku e diagnóstiko ku el a haña, e meresé su kalidat di bida den e último levensfase. Dus e ta algu ku nos a haña hopi importante pa trese e dos profeshonalnan aki for di Hulanda, pasobra nos mester kuminsá papia riba tópikonan ku nos no ta durf di papia di dje. Esei ta algu ku nos tur tin miedu di morto, pero no op gegeven moment nos mester por papia di dje I ta oké ku nos tin e miedu, ta oké ku nos tin e dudanan, ta oké ku nos no sa ki pa hasi. Juist dor di esei nos mester kuminsá buska informashon i kuminsá haña informashon tokante esaki. Sí, sigur ku sí. P'esei mi di ta e promé dia kaba ta hopi aktif, m'a komprendé ku boso a sold out pa e evento aki, kual tremendo. E ta bon, e ta hopi trabou, mi ta kere ku mi mester bisa ku e team tras di Kak dos ta sumamente e ta chikito, tur hende a hasi su esfuerso, pero mi ta kere djadumingo despues di kuator nos por bisa Nos a hasi bon trabou despues di tur esfuerso i esei ta importante tambe, no wak e e trabou ku e tin kuné pero wak e resultado ku bo ta bai krea a basis di lokual ku bo ta ofresiendo e personanan. Sí, i mi a wak tambe ku ta bai tin diferente hendenan ku eksperiensia ku a biba esei ta bai papia I tambe tin este esunnan ku ta bai papia over di moveshon pa ku esaki. Sí, e dos dòkternan ku ta bin for di Chile, un di nan e ta ègt gericht riba su spesialidat ta adulto mayor. E sa kon pa tene nan aktivo den sosiedat, e ta bai papia ful di importansia di kon bo mester ta aktivo. E otro dòkter, Juan Carlos, e ta bai papia mas riba e parti muskular. Di kiko e importancia ta pa yega cierto edad cuminsa watch out na cierto movimentonan, dicon e active aging ta importante pa bo musculonan. Esey ta e parti unda cu e ta bay trece mas concientisacion daarover. E ta hopi importante tambe. Sí, mi ta kere tambe pa e parti di e safety ku hendenan mester sa ku sierto moveshonnan ku nan ta hasi pasobra hopi bia ora nos ta hende yòn òf nos ta den nos twenties bo ta hasi kualkier moveshon bo ta binsa ah living la vida manera ku nos a paso bo sa bo ta unstoppable pero asina bo pasa 30 mi mes ta mene ay Dios mi ta lanta mi di kama mes ta mene oh wow this is happening okay. Sí, i manera bo bisa kuminsá trese konsientisashon riba un edat Di trintanan, awor ki mi mes tin biaha, ora bo keda hopi sinta ku bo lanta ta mane ku da rèk bo mester rèk, esei ta sierto señalnan ku e ta bisa bo, ey, mi kurpa ta bayendo atras, kon ami por watch out kuné, kiko ta lokual ku mi mester hasi? I no zozeer pensa, ey, mi mester ta ocho ora ta train, no, pero e step by step, mane mi ta bisa tur kos ta den un proseso, pero kuminsá for djawoki ku mi sa ya, ora mi tin 60, ora mi sa. Mi por hasi e bon. Sí. Dus ta partinan práktiko ku nan tur dos ta bai trese i eksperensia nan tin enorme. Dus eseinan ta bai kompartí nan eksperensia ku esnan ku ta presente e dia ei. Sí. I mi ta kere tambe pa papia over di e tema ya personanan ku ta traha ku por ta no ta fásil pa nan por ban bisa bai kana despues di traha pasobra e kansansio. Anto nos tin ku tene esei den konsiderashon ku tin diferente hende na su rooster, nan famia, nan responsabilidat. Dus e moveshonnan ku por ta nan lo por hasi Durante ku nan ta sintá por ta na nan desk mes òf si nan ta traha den aspekto di hóreka ku nan ta para hopi movishonnan ku nan por hasi pa keda tòg fleksibel anto no keda sinti e kansansio konstant. Sí, i mi ta kere e parti bon tambe ku tur hende ta bai haña chèns, tur hende no, bo ta haña un término di tempu pa hasi pregunta i esei algu ku nos a pone hopi eksigensia ku e presentashon wòrdu duná di un manera ku tur hende por komprondé. A nan ta dòkter pero trese e mensahe di un manera ku ami por catch lokual ku e ta papia i e ta mas Comprendibel cu ora mi bay cas mi por bisa, "Ey, Dr. Juan Carlos a bisa esaki, ban practique", y no usa mas palabranan extravagante cu abo no comprende e ora e mensahe no a yega cerca bo. Dus esey ta nan tambe ta dos diferente tema, pero tur dos relata cu experiencia y den e area di adulto mayor. No, great. Y mi sa aparte di, cu Fundacion Movimento ta Bida, aparte di evento aki cu boso tambe tin, cu ta completamente sold out tur hende, pa mi ta make sure cu mi saca algun portret pa comparti via di podcast tambe pa boso. Boso tin tambe un proyecto cu yama Hunto Grandi, Grandi Hunto. Kico eigenlijk esaki ta? Kico proyecto ta, desde ki tempo el a cuminsa? Como lider tambe, mi ta kere mm ta echt e persona ideal pa conta nos over esaki. Si, e proyecto Hunto Grandi, Grandi Hunto ta un proyecto di sede Aruba, unda cu e Fundacion Movimento ta Bida ta esun cu ta ehecutando e tur actividadnan. El a cuminsa 2 aña pasa, unda cu mi persona a wordo yama of entrevista pa mi por ta e lider di e proyecto. Mi por bisa cu un proyecto unda cu e nomber mes ta papia pa su mes, Hunto Grandi e grandinan mes ta yuda otro grandinan, y e focus principal cu mi tin pa e proyecto ta actividad innovativo. Mi no kier limita na un actividad, na un edad, mi no ta mara esey y limitacion ta den momento. Nos tin nos a duna un di cursonan hopi bo por bisa exitoso ta digitalisering. Nos a join Setar a join nos, so el a wak importancia y vooral den tempo di COVID e parti digital, nos adulto mayor no ta tur por manage esaki. Dus nan a leid op 28 adulto mayor y nan a bay verspreid over di seis bario rond Aruba, nan a bay educa otro adultonan mayor. Dus esey ta e bunita di e proyecto y semper nos trece variacion tur aña. E no ta facil, pasobra op een gegeven moment bo ta bisa, "Ok, y awo kico?" Pero parti di e proyecto aki ta wordo gerund, of ja, ta wordo na forma na necesidad di e adultonan mayor. Nos saca un encuesta unda cu nan ta esun cu ta bisa nos cua actividad cu bo kier y manera bisa innovativo, mi no ta bay pa actividadnan existente of cu ya tur hende por hasi, no. E limitacion mi ta djis bay over de drempel pa nan por hasi esaki. Y mi sa cu actualmente un proyecto cu boso tambe tin den luna di october, lo ta un feria. Ki dia of ki tempo esaki ta tuma luga y con e planning eigenlijk ta wordo hinca den otro? Si, feria ta 22 di october, full luna di october. Aña pasa, prome biaha nos a haya eigenlijk, nos a dedica full luna di october pa adulto mayor, unda cu nos a pone charla, nos a pone hopi di instancia a uni na e proyecto Hunto Grandi, Grandi Hunto, unda cu Museo Arqueologico a duna un pase pa adultonan mayor, Castantin, dus diferente, nos tabatin un nochi bou luna yen na kapel. No tabatin luna, pero nos a pasa leuk tambe. E aña aki nos tambe tin, nos a mira importancia gelink na e CAC. Nos ta haciendo un feria pa 60 plussers, unda cu nos tambe ta invita diferente organisacion cu ta duna servicio na 60 plus pa nan trece informacion, por tanto, tambe haya organisacion cu no ta conoce, esey ta chance cu lo bo por ofrece bo servicio of laga hende sa di bo servicio. Ki miho manera di haya tur informacion den un solo dag di un feria pa 60 plus. Si, anto ban bisa con e personanan ya cu por ta interesa pa join e feria aki, paso nan sa cu ja, nan ta deal cu e personanan aki, pero tambe por ta den parti di nutricion, di actividad fisico, na unda of ken nan tin cu yama eigenlijk pa registra? Nan por yama na 641-9272, esey ta mi mesun persona. Mi tin un team mi tras, dus esey semper ta bon. Ami ta bisa e suceso di un trabou semper no ta di un persona, pero di un team, y e team cu bo tin ta esun cu ta yuda bo na exito di locual cu bo hasi. Y e team cu nos tin nos tras ta hopi powerful, mi por bisa. Dus nan por yama e number ey y sea mi mes lo tuma of mi ta pasa over pa un di e teamnan cu nan mes por tuma contacto cu ne. Anto Rosa tin un lista di algun organisacion cu a registra caba, por ehempel, anos mes cu ta TVG. Por ehempel, anos. Si, organisacion cu nos ta trahando cu ne awor aki ta abosonan, OPA tambe a join nos, e miembronan di Hunto Grandi, Grandi Hunto mes tambe. Nos tin un optica tambe cu a Nos no ta bay release cua optica ainda. No, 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 tampoco. Si. No, un optica tambe, nos tin diferente consultancy cu ta gericht su mes pa adulto mayor, esey tambe ta importante. Y stel voor algo cu nos lo ta desea transportenan cu ta haci transporte pa adulto mayor, esey nos sa cu ta un necesidad y un escasez na Aruba. Dus cu nos no conoce, bo tambe ta algo importante unda cu claro, transporte ta algo cu ta limita un persona di yega na punto A punto B. A nos no sa cuanto tin registra of si tin un persona cu ta haci esey di un manera legal, lo ta interesante pa por join e feria y duna nan servicio pa adulto mayor. Si, sigur, pasobra mi ta acorda e feria mes cu anos tabata tini un punto cu ta sumamente importante ta cu e hendenan ta puntra, ok, ban bisa si mi ta tin un accident na cas, cua ta e organisacion cu mi lo por haci uso di dje? Tin diferente compania di seguridad mes ta ofrece esey cu ami no tabata sa. Dus mi por imagina pa e hendenan cu ta 60 plus, hasta esunnan mas yong cu esey tambe, tin informacionnan cu ta sumamente esencial pasobra bo ta bay yega na e etapa ey at some point den bo bida y bo ke haci di un manera cu bo ta prepara caba. Dus nos ta papia hopi di parti preventivo pa cu tur age group. Si, si. Y mi ta kere mane ferianan asina aki, e feria aki ta gelink na 60 plus, pero mi ta kere e voordeel cu nos a sali full e pandemia, bo por bisa, cu awor aki nos por duna, nos tur ta papia di prevencion, pero si nos kier preveni, nos mester duna e toolsnan tambe, y di ki miho manera di un feria of workshopsnan, cu bo por cuminsa yama personanan su atencion y concientisa nan. Mi ta keda riba e palabra concientisa, pasobra esey ta e miho palabra, pero pa nan sa kico Aruba tin pa ofrece bo. Vooral ora nos ta hopi bezig, no, of nos meta principal eigenlijk ta traha di sociale kaart, unda cu un persona diferente doelgroep tin su sociale kaart, unda cu anan por wak, ey, mi mester algo, zup, bo ta bay nan. Esey ta facilidadnan cu nos mester por brinda tur esnan eyfo. E ta facilita nos y ta facilita nan tambe. Si, mi ta kere ya un kos ku bo ta nota vooral na ferianan ku hendenan ta bai na diferente boothnan, nan ta gusta tòg tuma e brochure vooral e hendenan 60 plus pasobra nan sa ku ta bai yega un momento ku nan ta bai sinta na nan mesa di kushina, nan ta bai sinta lesa tur informashon, nan ta bai siña algu nobo. P'esei mi ta kere ya bo por tin semper e dokumentonan aki, enton mi ta kere hopi organisashon tin nan dokumentonan digital tambe. Pero tòg, de bes en kuando si bo tin at least un suma chikito ku bo tine pa bisa printed out kaba ku lo por ofresé na e feria si mi lo rekomendá pa boso tin esei i tambe hasi tur pregunta. Ami ora mi bai kualkier evento ami ta yega ku mi preguntanan kla pa because you can never be too bo sa too ready for it. Sí, sí. I importante tambe ta kòrda ku nos adulto mayor gusta e kontakto sosial ku otro i esei ta e mihó manera. Uno por ta e no tin niun interes riba bo boots, pero djis e kontakto sosial ei e por keda orasnan largu i esei ta e bunita tambe. Bo ta krea kontakto sosial no solamente ku e personanan di boots, pero den bo omgeving tambe ku bo no a wak otro. Esei ta e manera unda ku bo ta krea e momento ku un persona por topa un otro. Dus esei nos falta i esei ta Algo cu nos ser humano tin e necesidad di dje. Sí, y mi ta kere un cos tambe cu nos tin cu hou rekening cu durante e feria boso ta bay tin organisacionnan tambe cu por ta no lo por haci nan chekeo. Mi sa cu DVG tambe ta bay tin e machine di presion pa por si acaso si no tin a ya e bootnan ta yena hopi. Dus bo ta wak tur hende ke tuma nan presion, tur hende ke cheka nan colesterol. Dus anos tambe ta bay purba di tin esaki presente pa nos por duna sosten na cualkier organisacion y aparte pa zorg pa tin e parti di nutricion di hendenan y vooral tambe pa bo deal cu opresion bo mester ta bo mester tin un bida saludabel. E comemento di salo ta un cos cu nos ta purba di vocifera vooral cu diferente campaña. Entonces mi ta hoop tambe cu tur organisacion cu ta bay tuma contacto cu Rosa nos ta bay make sure cu durante e posting di e programa aki, e flyer ta bai tin e number di telefòn di kontakto, ta bai tin e email tambe persona ku ta desea di email. Si bo tin preguntanan spesifik, bo por hasi nan den e comments, no ta problema pasobra nan ta yega na Rosa e ora, anto di nos ta make sure ku bo por risibí e kontestanan djesaki. I Rosa, un invitashon eigenlijk pa e organisashonnan i tur e hendenan pa ku e dia aki, nos ta make sure ku nos yuda bosnan ku esaki. Sí, no, mi ta hasi danki na bosonan pa e oportunidat. Un invitashon na tur es organisashon ku ta mira e importansia di trese bo servisio na un adulto mayor. Join nos na e Feria 60 Plus. E ta totalmente gratis pa nos adultonan mayor. I ki mihó manera di abo mes brinda bo servisio dunando bo mes informashon ku bo ta desea. Sí, mi ta kere sigur leading up pa ku e e fin di siman ei nos lo zorg pa pasa serka Rosa na kantoor anto haña un update di tur ku a konfirmá e momento ei tambe. I mi sa ku boso ta bai hasi un media tour pa pasa na e radionan tambe huntu ku nos pa por brinda mas update kada bes di kon evento ta kanando, Sí, toch? despues di e siman di kak e ora sí nos ta dediká full na e e luna di adulto mayor pa nos trese informashon nesesario ku e. loke e personanan mester pa ku esaki. Sí, mi ta kere sigur pa pa nos tin un hendenan di adulto mayor tambe hunto ku boso, pasobra nos lo ta ègt hopi interesá pa wak dikon pa nan ta asina importante, anto kiko ta e parti esenshal tambe ku nan ta haña ku nan lo ke kontribuí pa ku e komunidat i dis bo sa kòmbersá ku otro en general. Korekto, sí. That's it. Alright. Rosa, hopi hopi danki. Thank you. Hopi danki pa enkele duna nos no solamente informacion tocante di e Active Aging aspect cu boso ta bay kin congreso cu ta fin di siman aki, pero tambe e parti di e Hunto Grandi Grandi Hunto cu mi sa cu boso ta hopi actief, boso ta super druk den e planning, pero echt hopi danki cu boso ta organisa algo asina pasobra ta sumamente importante, enton boso ta duna oportunidad pa hendenan por haya mas informacion, pa nan tin un momento social cu otro tambe. I siña algu nobo, no solamente nan, pero e famia tambe ku ta bai hiba nan. Dus, full Aruba, nos ta invita bosnan pa ku evento aki, pa ke feria, organisashonnan no lubida di registrá. Si bo no a haña e numero di telefòn, nos ta bai post huntu ku esaki, dus keda pendiente i tuma kontakto ku Rosa pa esaki. Esaki tabata Chasing Health i nos lo topa bosnan próksimo bia. Felis anochi! Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferí. Skucha bo podcast preferí ki ora i unda ku ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta eduká bo i prepará abo pa bira un empresario eksitoso. Di business plan, guia personal i préstamo pa negoshi te ku 100,000 florin. Bira bo mes doño ku Credits! Subway, Pasa na Subway pa bo sòp, salada, wrap òf flatbread di mas fresco. Ku shete lokalidat rònt di Aruba, nos ta serka di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences òf weddings? Mester di lus, sound, staging, DJ, trussing òf ledscreen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un éksito. Swing Masters!